Ini orang kuat dia orang kanal pok nih. Mana kayu tadi? Terus, masa habis sudah. Oke, ini hasilnya. Kita cek hasilnya seperti apa. Mana sini? Ang udah benar kau skop. Ada. Baru nalok kok dong. Nah, ini cocoknya buat makanan anak ayam. Belum 100% jadi tepung. Tepung buat makanan. Hasilnya. Oke. Tuang tuh terus gantung main kan dong bek nggak itu udah mah. Oke. Tapi kok menghaluskan lagi. Nah, kalau kita menggunakan saringan yang tadi, hasilnya seperti ini. Oke. Coba buka Wan. Hasilnya seperti ini. Nah, ini saringan kasar ya. Oke. Kita akan uji menggunakan saringan lebih halus nanti. Keluar apanya ya? Coba. Keluarkan aja. Masukkan aja. Jangan. Coba ya. Enggak, jangan. Itu ujuk kotorannya. Sana buat. Mana saringan yang halus? Oke, ini saringannya ya. Kita akan pakai menggunakan saringan lebih halus. Oke, ikuti terus. Kita akan lebih haluskan lagi. Sip. Ini hasilnya ya, penepungnya. Ini menggunakan saringan. Coba buka lagi. Oke. Ini saringan Asli tepung ya. 0,1 mili. Ini buktinya dia. Lengket di tangan. Oke. Nah, lengket di tangan ya. Ini tepungnya. Ini tadi 0,3 mili. Oke. Nah, ini saringannya ini. Oke. Nih. Ini memang benar-benar tepung ini. Tepung. Tepung buat dimakan ini. Gila. Keren cuy. Tepung. Ke yang kasar itu aja buat. Nah. Isi kan kasar. Iya, Oke ya. Udah ada perbedaannya jauh ya. Perbedaannya jauh. Nih. Asli ya halus. asli dia beda. Dia hanya diginiin aja lengket udah ini. Ini aja bang. Ini saringannya. Ini. Oke, ini. Saringannya ini.
Panasan bang bu. Oke. Oke. Sip. Ya sini yang tadi yang Sekali, kita halus ini. Gini pasti lama orang itu ya kan. Buat lapet bagus ini. Nggak ngerti orang bang. Jangan disimpan. Jangan disimpan, jangan dibuang. Oke ya, sip.